Aneh ya, yang sudah pergi bertahun-tahun kadang masih tinggal di dalam pikiran. Bukan orangnya yang kembali, tapi kenangannya. Datang tanpa permisi, duduk di samping kita saat malam sepi, lalu membuat hati mengulang cerita yang sama. Dan aku masih di sini, berusaha melupakan sesuatu yang bahkan tak mau pergi. Musik masuk perlahan, sendu dan dalam. Kusimpan hari-hari itu dalam diam, meski waktu telah berjalan cukup lama. Ada jejak yang tertinggal di hati, dan belum sanggup ku hapus hingga kini. Jalan yang dulu pernah kita lewati masih menyimpan banyak memori tentang tawa yang pernah mengisi, dan janji yang kini tinggal mimpi. Aku mencoba membuka lembar baru, namun bayangmu selalu hadir di situ, seolah berkata dengan lembut padaku, aku belum benar-benar pergi darimu. Kenangan yang tak mau pergi masih tinggal di sudut hati ini. Meski telah berulang kali ku coba lari, ia selalu menemukan jalan untuk kembali. Kenangan yang tak mau pergi menjelma rindu di tengah sunyi, membuatku terdiam setiap malam, mengenang kisah yang telah tenggelam. Kadang sebuah lagu memanggil namamu, kadang hujan mengingatkanku padamu. Hal-hal kecil yang terlihat biasa justru menyimpan luka yang paling terasa. Aku tertawa bersama dunia luar, namun ada ruang yang masih bergetar saat ingatan tentangmu datang perlahan dan menghidupkan kembali kenangan. Mungkin bukan hatiku
Aku tidak lagi menunggumu pulang, tidak lagi berharap kisah ini terulang. Tapi ada bagian dari diriku yang masih menyimpanmu sebagai kenangan. Karena beberapa orang datang ke hidup kita bukan untuk menetap selamanya, melainkan meninggalkan cerita yang akan hidup sepanjang usia. Kenangan yang tak mau pergi, kini tak lagi kuanggap musuh hati. biarlah ia tinggal sebagai saksi bahwa aku pernah mencintai sepenuh hati. Kenangan yang tak mau pergi, tak lagi membuatku ingin berlari. Karena perlahan aku mengerti, tidak semua yang hilang harus dilupakan sepenuhnya. Pada akhirnya, aku tidak sedang berusaha melupakanmu. Aku hanya sedang belajar menerima bahwa ada kenangan yang memang tidak diciptakan untuk pergi. Ia tinggal pernah gak kamu merindukan seseorang sampai rasanya sesak? Bukan karena dia jauh, tapi karena kamu tahu dia sudah tidak lagi menjadi tempatmu pulang. Dan sejak saat itu, rindu bukan lagi hal yang indah. Ia berubah menjadi siksaan yang datang setiap malam. Musik mulai mengalun pelan. Malam kembali membawa namamu, masuk diam-diam ke dalam tidurku. Aku yang berusaha melupakan, justru semakin tenggelam dalam kenangan. Sudah berkali-kali ku yakinkan hati bahwa semua telah usai dan pergi. Namun setiap sepi menghampiri, bayangmu hadir tanpa permisi. Aku lelah melawan ingatan yang terus hidup dalam pikiran. Semakin ingin ku lupakan, semakin kuat ia bertahan. Saat rindu menjadi siksaan, aku kehilangan ketenangan. Namamu berputar di kepala seperti luka yang tak menentu.
menjadi dingin, seperti hati yang kau tinggalkan. Aku duduk memandangi hujan, mengenang semua percakapan. Masih ku ingat cara kau tertawa, cara kau memanggil namaku mesra. Hal-hal kecil yang sederhana kini justru paling menyiksa. Waktu memang terus berjalan, tapi tidak dengan perasaan. Sebagian dariku masih tertinggal di masa yang tak bisa ku ulang. Saat rindu menjadi siksaan, aku kehilangan ketenangan. Namamu berputar di kepala, seperti luka yang tak menemukan obatnya. Saat rindu menjadi siksaan, air mata jatuh tanpa alasan. Karena yang paling menyakitkan adalah mencintai tanpa bisa memiliki lagi. Oh, aku tak membencimu pergi, aku hanya belum terbiasa sepi. Sebab dulu ada dirimu di sini, menemani setiap langkah yang ku lalui. Dan kini yang tersisa hanyalah suara kenangan yang berbisik pelan tentang bahagia yang pernah singgah, lalu hilang tanpa bisa ku tahan. Saat rindu menjadi siksaan, aku belajar menahan perasaan. Meski hatiku masih memanggil namamu, aku tahu takdir tak selalu menyatukan. Saat rindu menjadi siksaan, aku memilih tetap berjalan. Karena hidup harus diteruskan, meski ada cinta yang tinggal dalam kenangan. Kalau suatu hari nanti rindu ini benar-benar reda, bukan karena aku berhenti mencintaimu, tapi karena aku akhirnya mengerti bahwa ada orang yang diciptakan untuk dikenang, bukan untuk dimiliki selamanya. Pernah ada masa aku begitu yakin pada hari esok, yakin bahwa semua luka akan sembuh, semua doa akan menemukan jalannya, dan semua yang hilang akan tergantikan. Tapi hidup tidak selalu berjalan seperti yang kita inginkan. Ada saatnya seseorang terlalu sering kecewa, terlalu sering jatuh hingga hatinya perlahan berhenti berharap. Dan yang paling menyakitkan, bukan saat mimpi itu hancur, melainkan saat hati tak lagi memiliki alasan untuk menunggunya. Musik piano mengalun pelan,
Langit sore terlihat begitu kelabu, seperti isi hati yang kehilangan tuju. Kaki ini masih melangkah jauh, namun jiwa terasa semakin rapuh. Banyak doa yang pernah ku panjatkan, banyak harapan yang ku perjuangkan, namun satu persatu menghilang, seperti debu yang diterbangkan angin malam. Aku mencoba tetap bertahan, meski kenyataan tak berpihak padaku. Tapi semakin lama ku jalani, semakinlah hati menunggu. Saat tak lagi punya harapan, semua terasa kehilangan tujuan. Tak ada lagi yang ingin ku perjuangkan, selain sekadar bertahan dari kenyataan. Saat tak lagi punya harapan, mimpi-mimpi terasa begitu jauh. Aku tersenyum di depan dunia, meski di dalam perlahan runtuh. Aku pernah percaya pada bahagia, pada janji yang katanya akan nyata. Namun waktu mengajariku perlahan bahwa tidak semua yang diinginkan akan datang. Malam menjadi tempatku bertanya, apa yang salah dengan semua usaha? Mengapa yang ku perjuangkan sepenuh jiwa selalu berakhir menjadi luka? Dan kini aku hanya berjalan tanpa banyak harapan yang ku genggam, karena terlalu sering kecewa membuat hati takut bermimpi lagi. Saat tak lagi punya harapan, semua terasa kehilangan tujuan. Tak ada lagi yang ingin ku perjuangkan, selain sekadar bertahan dari kenyataan. Saat tak lagi punya harapan, mimpi-mimpi terasa begitu jauh. Aku tersenyum di depan dunia, meski di dalam perlahan runtuh. Namun jauh di sudut hati yang paling sunyi, masih ada cahaya kecil yang tersisa. Meski redup dan hampir padam, ia tetap bertahan dalam gelap malam. Mungkin aku belum benar-benar kalah, mungkin aku hanya terlalu lelah. Dan yang ku butuhkan saat ini bukan keajaiban, hanya waktu untuk pulih. Saat tak lagi punya harapan, aku belajar menerima kenyataan bahwa hidup tak selalu memberi kemenangan, namun selalu memberi pelajaran. Saat hati tak lagi punya harapan, aku tak ingin selamanya tenggelam, karena setelah malam yang paling kelam, fajar tetap datang membawa terang. Jika hari ini hatimu terasa kosong, jika harapanmu terasa hilang, jangan buru-buru menyalahkan dirimu. Mungkin kamu bukan kehilangan harapan, mungkin kamu hanya terlalu lelah setelah berjuang begitu lama. Dan percayalah, bahkan cahaya yang paling kecil masih mampu bertahan di tengah gelap yang paling panjang. Aku masih mengingat hari itu, hari ketika kita bertemu untuk terakhir kalinya. Tak ada pertengkaran besar, tak ada air mata yang jatuh saat itu. Hanya sebuah pelukan
yang ternyata menjadi pelukan terakhir. Andai waktu bisa diulang, mungkin aku akan memelukmu sedikit lebih lama. Karena setelah hari itu, yang tersisa hanya rindu dan kehilangan. Musik mulai masuk perlahan, penuh perasaan. Senja turun di ujung pertemuan, kau tersenyum seperti biasanya. Tak ada firasat dalam hatiku bahwa itu akhir dari cerita kita. Kau berkata, jaga dirimu baik-baik. Aku menjawab dengan tawa kecil. Tak kusangka kalimat sederhana itu menjadi kenangan yang tak pernah habis. Waktu memang berjalan ke depan, namun hatiku tertinggal di persimpangan. Di hari ketika kau melepaskan tangan dan aku kehilangan arah pulang. Pelukan terakhir yang hilang masih terasa hangat sampai sekarang. Meski tubuhmu telah jauh menghilang, rinduku tetap tinggal dalam kenangan. Pelukan terakhir yang hilang menjadi luka yang tak terucapkan. Aku mencoba melupakan perlahan, namun hati selalu kembali ke masa itu. Kadang aku memejamkan mata, membayangkan wajahmu yang sederhana. Suaramu yang dulu menenangkan, kini hanya hidup dalam ingatan. Banyak malam yang kulewati dengan percakapan bersama sepi, tentang hal-hal yang tak sempat ku sampaikan sebelum kau benar-benar menghilang. Seandainya aku tahu saat itu bahwa waktu kita hampir habis, mungkin aku tak akan melepasmu
Karena cinta yang pernah tumbuh tak harus selalu berakhir dalam kebersamaan. Hai, pelukan terakhir yang hilang kini menjadi bagian perjalanan tentang seseorang yang pernah datang dan mengajarkan arti kehilangan. Pelukan terakhir yang hilang tak lagi ku pinta untuk kembali datang. Biarlah tinggal sebagai kenangan yang pernah membuat hidupku terasa hangat. Sampai hari ini aku masih mengingat pelukan itu. Bukan karena aku belum bisa melupakan, tapi karena dalam pelukan terakhir itu ada rasa nyaman, ada cinta, dan ada perpisahan yang belum sempat aku pahami saat itu. Laki yang kehilangan arah pulang, aku pernah berpikir sejauh apapun seseorang pergi, dia pasti tahu jalan untuk kembali. Tapi ternyata tidak. Ada saatnya seorang lelaki berjalan terlalu jauh hingga lupa di mana tempat yang dulu membuatnya merasa utuh. Dan sejak hari itu yang ia cari bukan lagi tujuan, melainkan arah pulang. Musik masuk perlahan, langkah kaki menyusuri malam bersama angin yang dingin menikam. Lampu kota terlihat terang, namun hatiku semakin tenggelam. Banyak jalan telah ku lewati, banyak cerita singgah dan pergi, tapi tak satu pun mampu mengganti hangat yang dulu pernah ku miliki. Aku tersesat di antara waktu
tertutup lama. Sering ku tatap langit malam, mencari jawaban dalam diam. Mengapa yang paling ku inginkan justru menjadi yang tak bisa ku genggam? Orang-orang datang dan berlalu, mengajarkanku tentang waktu, bahwa tidak semua yang dicinta ditakdirkan tinggal selamanya. Dan kini aku hanya berjalan bersama kenangan yang tertinggal, menjadikannya teman perjalanan di hati yang perlahan kebal. Aku lelaki yang kehilangan arah pulang, berjalan sendiri di jalan yang panjang, membawa rindu yang tak pernah hilang pada tempat yang dulu ku panggil rumah. Aku lelaki yang kehilangan arah pulang, menyimpan luka di balik tenang, tak tahu harus kembali kemana saat semua pintu telah tertutup lama. Jika suatu hari ku temukan jalan, meski bukan tempat yang sama, aku ingin belajar menerima bahwa pulang tak selalu tentang seseorang. Kadang pulang adalah tentang hati yang akhirnya berdamai dengan diri sendiri, tentang melepaskan yang telah pergi dan melanjutkan hidup tanpa membenci. Aku lelaki namun masih bertahan di perjalanan. Aku percaya fajar akan datang. Aku lelaki yang kehilangan arah pulang, tapi tak akan selamanya terbuang, karena setiap jiwa yang tersesat akan menemukan jalannya cepat atau lambat. Dan bila nanti aku benar-benar pria yang menyimpan tangisnya sendiri, sejak kecil dia diajarkan untuk kuat, dia diajarkan untuk tidak mengeluh. Dia diajarkan bahwa seorang pria harus mampu menahan semuanya sendiri.
Maka saat hatinya terluka, dia memilih diam. Saat hidupnya runtuh, dia tetap tersenyum. Dan saat air mata ingin jatuh, dia menunggu sampai tak ada siapa-siapa. Musik piano pelan masuk, diiringi gitar akustik yang sendu. Dia berjalan di antara keramaian dengan wajah tenang tanpa keluhan. Tak ada yang tahu di balik langkahnya ada beban berat yang dipikul sendirian. Setiap hari terlihat biasa, seolah hidupnya baik-baik saja. Padahal ada luka yang disembunyikan di balik senyum yang dipaksakan. Berkali-kali ingin bercerita, namun kata-kata tertahan di dada karena terlalu sering mendengar dunia berkata, pria harus kuat menghadapi semuanya. Pria yang menyimpan tangisnya sendiri, menangis saat malam tak lagi bersuara, menahan sesak yang tak dimengerti, dan memeluk luka tanpa siapa-siapa. Pria yang menyimpan tangisnya sendiri, terlihat tegar di depan banyak mata, namun saat kesunyian datang menghampiri, dia runtuh dalam diam yang panjang. Dia menjadi tempat banyak orang bersandar, namun tak tahu kemana harus bersandar. Dia mendengar keluh kesah mereka, sementara lukanya tak pernah bercerita. Lelahnya disimpan dalam-dalam, kecewanya dikubur bersama malam, karena dia takut dianggap lemah saat menunjukkan sisi rapuhnya. Padahal hati yang ada di dadanya tak berbeda dengan manusia lainnya. Bisa terluka, bisa kecewa, dan bisa menangis karena keadaan. Pria yang menyimpan tangisnya sendiri, menangis saat malam tak lagi bersuara, menahan sesak yang tak dimengerti,
kesedihan harus terucap, namun bukan berarti dia tak sakit, hanya karena dia memilih diam. Jika suatu hari kau bertemu dengannya, jangan hanya lihat kuatnya saja, karena mungkin di balik senyumnya ada perang yang belum selesai di dalam jiwa. Oh, pria yang menyimpan tangisnya sendiri kini belajar menerima dirinya sendiri, bahwa menjadi kuat bukan berarti harus memikul semuanya seorang diri. Oh, oh, pria yang menyimpan tangisnya sendiri kini mencoba membuka hati, karena tak ada yang salah dengan menangis saat hidup terasa terlalu menyakiti. Untuk pria-pria yang selalu terlihat kuat, aku tahu ada banyak hal yang tidak pernah kalian ceritakan. Ada banyak luka yang kalian sembunyikan, dan ada banyak malam yang kalian lalui sendirian. Maka saat hatinya terluka, dia memilih diam. Saat hidupnya runtuh, dia tetap tersenyum. Dan saat bukan karena aku kuat hingga tak pernah menangis, bukan juga karena hidupku baik-baik saja. Aku hanya tidak tahu harus bercerita kepada siapa. Saat semua orang sibuk dengan masalahnya, aku memilih diam, menyimpan sesak sendiri, menelan kecewa sendiri, dan menjalani hari-hari seolah semuanya masih baik-baik saja. Musik piano mengalun pelan. Setiap pagi aku kembali berjalan dengan beban yang tak pernah ringan, menata senyum di wajah yang lelah. Meski hati mulai kehilangan arah, banyak yang melihat aku tertawa, namun tak ada yang membaca luka, karena yang terlihat hanyalah cerita, bukan air mata yang kusimpan di dada. Sekali bercerita tentang semua yang kurasa, namun setiap kali mencoba, kata-kata berhenti di ujung luka. Tak ada tempat untuk mengeluh, tak ada bahu untuk bersandar teduh, maka ku bawa sendiri semua pilu. Meski langkah ini semakin rapuh, tak ada tempat untuk mengeluh, hanya malam yang setia mendengarku. Saat dunia terlelap dalam mimpinya, aku berbicara dengan kesunyian.
kecewa yang datang perlahan, dan harapan yang mulai menghilang. Aku belajar memendam segalanya, karena tak semua orang peduli pada cerita. Ada yang hanya ingin mendengar sebentar, lalu pergi tanpa benar-benar mengerti. Maka ku pilih menjadi diam, menjadikan sepi sebagai teman. Meski kadang hati berteriak keras, meminta sedikit perhatian. Tak ada tempat untuk mengeluh, tak ada bau untuk bersandar teduh. Maka ku bawa sendiri semua pilu, meski langkah ini semakin rapuh. Tak ada tempat untuk mengeluh, hanya malam yang setia mendengarku. Saat dunia terlelap dalam mimpinya, aku berbicara dengan kesunyian. Aku tidak meminta banyak hal, hanya seseorang yang mau tinggal, mendengar tanpa menghakimi, mengerti tanpa harus diberi alasan lagi. Karena menjadi kuat terus-menerus kadang terasa begitu melelahkan, dan hati yang terlalu lama memikul beban juga ingin dipeluk oleh ketenangan. Tak ada tempat untuk mengeluh, namun aku masih terus melangkah teguh. Meski sering berjalan dalam runtuh, aku percaya akan ada jalan yang tumbuh. Tak ada tempat untuk mengeluh, tapi aku tak ingin selamanya begitu. Suatu hari akan ada seseorang yang mendengar tanpa menyuruhku. Kuat terus, dan sampai hari itu datang, aku akan tetap berjalan. Meski pelan, meski lelah, meski harus memeluk luka sendirian. Karena hidup telah mengajarkanku satu hal. Kadang orang yang paling membutuhkan tempat untuk mengeluh adalah orang yang selalu terlihat paling kuat. Kenapa kamu diam? Aku hanya tersenyum pelan, karena ada perasaan yang sulit dijelaskan dengan kata-kata ada. Luka yang terlalu dalam untuk diceritakan, dan ada air mata yang memilih jatuh saat tak ada siapa-siapa. Kadang diam bukan berarti tak merasakan apa-apa. Kadang diam adalah cara seseorang bertahan ketika hatinya hampir menyerah. Musik mulai mengalun perlahan. Aku berjalan seperti biasa, menyapa dunia dengan sederhana. Tak ada yang tahu dalam langkahku, ada beban yang terus mengganggu. Ku simpan
simpan semua dalam dada. Tak ingin siapapun terluka. Meski setiap malam tiba, hatiku runtuh tanpa suara. Aku terbiasa memendam rasa, menjadi kuat di depan mereka. Namun saat sendiri menyapa, air mata jatuh begitu saja. Air mata di balik diamku adalah cerita yang tak pernah kau tahu, tentang luka yang ku peluk setiap waktu, dan rindu yang masih tinggal di hatiku. Air mata di balik diamku mengalir saat malam memanggil namamu. Aku terlihat baik-baik saja di matamu, namun sebenarnya aku sedang rapuh. Banyak kata ingin ku ucapkan tentang kecewa yang ku pendam, namun lidahku memilih bertahan dan membiarkan hati berbicara dalam diam. Aku lelah menyembunyikan rasa, tapi juga takut untuk bercerita, karena tak semua telinga mampu mendengar apa yang tak terlihat dari luar. Maka ku biarkan waktu berjalan, meski luka belum menemukan jalan. Berharap suatu saat nanti aku mampu berdamai dengan diri sendiri. Air mata di balik diamku adalah cerita yang tak pernah kau tahu, tentang luka yang ku peluk setiap waktu, dan rindu yang masih tinggal di hatiku. Air mata di balik diamku mengalir saat malam memanggil namamu. Aku terlihat baik-baik saja di matamu, namun sebenarnya aku sedang rapuh. Jika suatu hari kau mengerti, jangan kasihan pada diriku ini, karena aku hanya manusia biasa yang pernah jatuh dalam luka dan cinta. Dan jika akhirnya aku tersenyum, itu bukan karena semua telah sembuh, melainkan karena aku belajar hidup bersama rasa yang belum sepenuhnya luluh. Air mata di balik diamku, kini perlahan mulai berlalu. meski masih Ada bekas di kalbu, aku tak ingin terus terbelenggu. Air mata di balik diamku pernah menjadi saksi jatuh bangunku, dan dari semua yang pernah menyakitiku, aku belajar menjadi lebih kuat dari waktu.
semua kesedihan harus diceritakan. Tak semua luka harus diperlihatkan. Karena terkadang orang yang paling banyak menangis dalam diam adalah orang yang paling keras berusaha agar tetap terlihat baik-baik saja. Kenapa kamu diam? Aku hanya tersenyum pelan, karena ada perasaan yang sulit dijelaskan dengan kata-kata. Ada luka yang terlalu dalam untuk diceritakan, dan ada air mata yang memilih jatuh saat tak ada siapa-siapa. Kadang diam bukan berarti tak merasakan apa-apa. Kadang diam adalah cara seseorang bertahan ketika hatinya hampir menyerah. Musik mulai mengalun perlahan. Aku berjalan seperti biasa. Ada kehilangan yang tidak selesai saat seseorang pergi. Justru setelah itu, ia hidup di setiap sudut ingatan, di kursi yang pernah ditempati, di jalan yang pernah dilewati, di lagu yang pernah dinyanyikan bersama. Orang-orang bilang waktu akan menyembuhkan, tapi tidak ada yang tahu bahwa aku masih hidup di bawah bayang kehilangan yang sama. Musik piano mengalun perlahan, penuh kesedihan. Pagi datang seperti biasanya, namun tak lagi membawa warna. Ada ruang kosong di dalam dada yang tak mampu diisi siapa-siapa. Ku lalui hari dengan langkah pelan, membawa rindu yang tak terucapkan. Meski dunia terus berjalan, hatiku masih tertahan. Aku mencoba berdamai dengan waktu, tapi bayangmu selalu mengganggu. Di setiap sudut yang ku tuju, ada jejak yang mengingatkanku padamu. Aku hidup dalam bayang kehilangan, menjaga sisa-sisa kenangan tentang seseorang yang pernah menjadi tujuan.
muncul saat sepi menghampiri. Aku hidup dalam bayang kehilangan, menjaga sisa-sisa kenangan tentang seseorang yang pernah menjadi tujuan, lalu pergi tanpa bisa ku tahan. Aku hidup dalam bayang kehilangan, menjadi teman bagi kesepian. Meski senyum masih terlihat di wajah, ada luka yang belum menemukan arah. Aku tahu kau tak akan kembali, dan kisah itu telah lama berhenti. Namun ada bagian dari diriku yang masih menyebut namamu dalam sunyi. Bukan karena aku tak ingin melangkah, bukan karena aku tak ingin berubah. Aku hanya sedang belajar menerima bahwa kehilangan juga bagian dari cinta. Aku hidup dalam bayang kehilangan, namun tak ingin selamanya tenggelam. Meski kenangan masih bertahan, aku akan terus melanjutkan perjalanan. Aku hidup dalam bayang kehilangan, dan perlahan menemukan kekuatan bahwa dari semua luka yang ku tahan, aku masih mampu bertahan. Kehilangan memang tidak pernah mudah. Ia tidak pergi begitu saja. Ia tinggal menjadi bagian dari diri kita. Tapi mungkin bukan untuk menghancurkan, melainkan untuk mengajarkan bahwa kita pernah mencintai seseorang sedalam itu. Ada kehilangan yang tidak selesai saat seseorang pergi. Pernahkah kamu tersenyum di depan semua orang, tapi begitu sendiri, air mata jatuh tanpa bisa ditahan? Aku pernah. Dan yang paling berat bukan menangisnya, tapi saat tak ada siapapun yang sadar kalau kita sedang hancur. Musik masuk perlahan. Pagi datang seperti biasanya. Aku memakai senyum seadanya, menyapa dunia dengan tawa palsu, menyimpan luka yang tak pernah berlalu. Semua bertanya kabarku hari ini. Aku menjawab baik, meski hati sepi. Tak ada
Ada hujan yang tak pernah berhenti. Aku lelah menjadi kuat saat hati perlahan sekarat. Tapi kepada siapa harus bercerita jika bahkan diriku tak sanggup berkata? Aku menangis tanpa suara, menahan sesak di dalam dada. Air mata jatuh dalam gelap malam saat dunia mengira aku baik-baik saja. Aku menangis tanpa suara, memeluk luka yang masih ada, berteriak dalam diam yang panjang. Namun tak satu pun mampu mendengar. Kamar kecil menjadi saksi tentang rapuh yang ku sembunyikan sendiri. Ku bisikkan semua kecewa pada sepi, karena manusia sering tak mengerti. Aku mencoba melangkah perlahan, walau hati penuh retakan, sebab hidup tak pernah berhenti. Meski aku hampir kehilangan diri, kadang ingin menyerah saja, membiarkan semua air mata bicara. Namun ada harapan yang tersisa, menjagaku tetap bertahan di dunia. Ku menangis tanpa suara, menahan sesak di dalam dada. Air mata jatuh dalam gelap malam saat dunia mengira aku baik-baik saja. Aku menangis tanpa suara, memeluk luka yang masih ada, berteriak dalam diam yang panjang. Namun tak satu pun mampu mendengar. Jika suatu hari nanti ada yang bertanya tentang diriku ini, katakan aku pernah terluka, tapi tak pernah berhenti mencoba. Walau langkahku tertatih pelan, walau hati penuh kenangan, aku masih berdiri sampai sekarang. Meski sering runtuh diam-diam. Aku menangis tanpa suara, tapi tak selamanya terluka. Akan ada pagi yang menyapa, mengeringkan jejak air
tapi begitu sendiri. Air mata jatuh tanpa bisa ditahan. Aku pernah, dan yang paling berat bukan menangisnya, tapi saat tak ada siapapun yang sadar.